Poole. Poole, troi tu fewn I Hyrfford. Derbyn y bel yn ôl gan Woodcock. Poole ar ergyd. Do honna ddim yn bell. Hughes. Lle mae'n mynd at Marius. Bale tu mewn at Noah Edwards. Cyfle yma Noah Edwards. Heibio'r postyn. Gwaith da y fanna. Edwards ar ergyd efo'i droed chwith ond ar draws gôl. Rhys Hughes. Hughes troi tu fewn ar ei droed dde. I mewn i'r canol mae dod. Dyna chi groesiad. Ar ergyd gan Bradley heibio'r postyn. Wel, oedd honna'n gyfle euraidd y fanna I Callum Bradley. Y bel I mewn yn berffaith gan Rhys Hughes. Bradley efo'i droed dde. Yn rhoi ti heibio'r postyn o 6 llath. Cian Jenkins ar Cei Connah I Llansawel. I mewn mae'n dod. Ac yr ergyd syth at George Radcliffe yn y gôl. Jenkins. Allan mae'n mynd. Rwan mae'n dod I mewn i'r canol. Chwilio am Gammond. Ac mae Alex Gammond yn canfod cefn y rhwyd. 14 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Y bel I mewn i'r cwrt. Cael ei penio I lawr. Cyrraedd Alex Gammond. Ac Alex Gammond yn sgorio ei 4rydd gôl am y tymor. Tug at y postyn pella. Tug at Ben Nash. Y peniad gan Nash. Syth at Fuller yn y gôl. Wel, oedd honna'n gyfle fanna I Cei Connah yn ioni'r sgôr. Owens, bel I mewn i'r cwrt. Fuller yn galw amdani. Fuller yn dynnu'n glir tug at Disney. Yr ergyd gan John Disney dros y trawst. Cyfle hwyr yma I Cei Connah. Mewn mae'n dod gan Rhys Hughes. Sancan ennill y peniad. Nash. Nôl mae'n dod tug at Woodcock. Woodcock ar peniad. Dyna chi arbediad. Poole oedd ar ergyd am arbediad gan Will Fuller. Sut dydy honna ddim wedi diweddu yng nghefn y rhwyd. Cyfle euraidd y fanna I Declan Poole am arbediad gan Will Fuller.